Pamiarsa, Komisi Pemilihan Umum KPU Tabanan netapang daftar pemilih sementara DPS ring Pilkada warsane mangkin kantos langkungan 300.000 diri. Penetapan inucap kamargiang ring rapat pleno ring kantor KPU Tabanan. Ring rapat pleno punika, Ketua KPU Tabanan Nyoman Suwitra nugesang yening wilangan DPS inucap kantun dinamis tur pacang katincapang malih nyanggra penetapan daftar pemilih tetap DPT bulan September sane jagi rauh. Proses validasi data rajeg kamargiang nglantur ring sajeroning mastikayang daftar pemilih akurat tur sida dipertanggungjawabkan. Rapat pleno sane karauhin olih angganing saking 10 panitia pemilihan kecamatan, PPK, Bawaslu, TNI, kepolisian miwah sawatara instansi sane mapaiketan taler ngrincikang indik wilangan pemilih anutin gender inggih punika 180.000 diri lanang miwah 190.000 diri istri. Dadosnyane wilangan inucap wedar ring 250 tempat pemungutan suara TPS ring Kabupaten Tabanan. Nanging Suwitra taler ngulengang indik kawentenan 4.000 pemilih sane ngranjing ring kategori tidak memenuhi syarat TMS miwah pawewehan 3.000 pemilih anyar. Agengnyane wilangan tiga pemilih TMS punika manut Suwitra sangkaning makudang-kudang pidabdab sakadi pemilih sane sampun seda, pindah domisili utawi perubahan status sane lianan. Bawaslu Tabanan sane taler ngicenin pawewehan ring rapat pleno punika nguratiang indik mabuatnyane akurasi turmaning finalisasi data pemilih. Bawaslu ngaptiang KPU Tabanan sida mastikayang yening data DPS kantos DPT sida sayuwakti tinas tur nenten sane iwang. Penetapan DPS puniki dados silih tunggil pamargi sane kabuatang ring sajeroning pamargi pilkada warsane mangkin ring Kabupaten Tabanan. Proses pemutakhiran data pacang rajeg kamargiang kantos ring panguntat September antuk mastikayang samian pemilih terdaftar tur sayaga ngicenin suara ritatkala hari pemungutan suara. Puspawati, Bali Post, nguningayang.